Naging matrayumpo ang groundbreaking ceremony kan magiging Regional Office Building kang National Bureau of Investigation Bicol o NBI na pigkondusir alas 9 kasubagong aga, Marso 23 sa Bicol Regional Center sa Barangay Rawis, Legazpi City. Para kay NBI Director Attorney Bedardo de Lemos, dakulang bagay ng gad na magkakaigwa na sindanan panregional na opisina, mas mahiwas asin komportable. Baku sana sa indang personahes kundi maging sa indang mga kliyente. Ito ang magiging parang off-site na headquarters ng NBI dahil mauuna ito na i-construct, maunang maitatayo ito dun sa aming headquarters sa Manila. Kaya more or less ang mga activities ng headquarters baka dito muna mapunta habang ginagawa yung headquarters sa Manila. Naging posible ang dati pang iturugan sa namandaaninda huli sa inisyatibo kanako Bicol Party List. Ito ang pinakamalaking regional office, building sa buong Pilipinas, hindi lang sa Luzon, hindi lang sa region, hindi sa buong Pilipinas. Natutuwa ang pamunuan ng NBI na makapag-umpisa kaagad tayo. Sigon kay Kongresista Bungalon, obheto kan partido na matauanin mas presentable, mas mahiwas asin magayon na edipisyo ang NBI, na piglalaoman na mas magiging marikas, magayon asin kumbinyenten itataong serbisyo sa mga Bicolano arog kan NBI clearance asin iba pa. Regional office of the NBI as well as the training facility will not be realized without the initiative, of course, of our chairman, Congressman Zaldi, being the chairperson of the Committee on Appropriation. Nainot pa nga ni po ini na iko-construer bago itong central office mismo kang NBI. So maswerte yun po ang Bicol Region being the NBI, an investigative agency. So nararapat talaga na tawan ta po sindaning maray na pasilidad tanganing makapag-service sindaning maray, lalong-lalo na nasa law enforcement sinda. Dagos man napiglatag kang kongresista na 250 milyones ang nakatagamang budget sa pagkonstruksyon kan edipisyo na piglalaoman man na magiging operational makalihis ang tulong taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.